dawq ghov ni. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma. Arlawq, heugar jawr deuq maqaer, irkanr paw jawr deuq maqaer, hae iqnan tiqkawv lof-aer Yorsaev Irjirtuv sanqpaq Paqlawr naeq-aer tanqpuq-awr nae-euq aqjeq jeq pyeuflar-euq garkawv, arlawq, Yorsaev hawr Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-euq garkawv, โยเซฟกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ arlawq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 41-anr nae dzawgeuf kar-eu, arlawq. Yaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer, Yaqve Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae jawrnan ngae nan-aq, arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan, yawqha paeqzaq naeq-aer cawqcawq-eu arnan bipyeuf law, arlawq, Miqyaer-euq dawq gui, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, arlawq, khoerlof-aer nar yawdaef daef gar Miqyaer-euq povka, arlawq, Miqyaer-euq nymr povka maerlar taef-a laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae nawr yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Ngar yawmuiq jeq mawrmawf-eu mirnae, nanr nae Miqyaer-euq dawq-anr povtser ma, arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 7 aer-eu, Nawr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu garkawv ngar yasiq ngae, nuima dawrcoeni ghae-eu lafkhoer nawq-anr jaceuq ma. ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยใจเที่ยงตรง เมื่อข้าพระองค์เรียนรู้กฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ Arlawq, de teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr jan-awr daef-awq, arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-aq, Yorsaev hawr-eu pafkuv-anr ur-eu nyiq ghaq-euq garkawv, arlawq, uqdzan haeq heu mae tiqjeq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la? Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf mir-a laq? Ngar Miqyaer nae bi zmq mawf mir-a aer sher. Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar haeq gar aqdui tiqkawv lof-aer Yorsaev-anr dzawgeuf kar-eu, dzawgeuf-eu tif aqjeq nga. Sarjax zif-awr kuirlaf geufnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ปรนนิบัติพระใช้อย่างสัตย์ซื่อ De, kuirlaf geuf-eu nuinanq nuiyu anr hawr nae, aerkhawf aqcawq mawr ngae taef-aer laq, tiqpov taef-aer laq? Maqngeur-a. Daefjeq daefkawv yabi pyeuf nga, arlawq. Yorsaev aqyawf daefjeq daefkawv pyeuf mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-euq yawmawf hawdov nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไวต่อความรู้สึกของผู้อื่น ความต้องการ Arlawq, aqgeu tiv jawr nga laer aqyawf yamr mirnae mr maqngeur-a. Aerkhawf aqyawf nuima keuv-awr nae aqyawf ghawqshaq gaq-eu shaevdzeuf khoer anr nga, arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr lafsawq zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ใช้ของประทานโดยพึ่งพระเจ้า De, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmq-eu, arlawq, Yorsaev-euq daefzir